Somos protectores y protectoras de la naturaleza. Hoy comunicaremos a nuestra familia acciones que nos hacen protectores de la naturaleza. Iniciamos nuestra actividad colocándonos en un lugar cómodo para recordar las actividades que realizamos en esta experiencia de aprendizaje. Observamos el cuento Paqui y los seres de la naturaleza. Hicimos un recorrido por los lugares cercanos a nuestra casa en donde podamos encontrar naturaleza y exploramos qué seres habitan en la naturaleza, como los seres vivos y los seres no vivos. Obtuvimos datos de la naturaleza a través de diversas fuentes de información y comunicamos nuestros descubrimientos. Representamos movimientos que realizan algunos insectos y también hemos compartido cuentos como La papa tesoro de la tierra, Agüita vida y Somos herederos de la naturaleza. Hemos realizado movimientos de seres no vivos y hemos creado una canción para nuestra mascota. Hemos viajado imaginariamente por el cielo, mares, ríos y tierra y hemos identificado algunas acciones que perjudican a la naturaleza. También elaboramos un plan en familia para convertirnos en protectoras y protectores de la naturaleza, donde hemos planteado algunas propuestas de acción para cuidar la naturaleza. ¿Y cómo podríamos hacer para que las personas nos ayuden a cuidar a la naturaleza? Recuerden que el propósito es comunicar a nuestros familiares las acciones que podemos realizar para proteger a la naturaleza. Te propongo realizar Video para compartir que somos protectores de la naturaleza y piensen con quiénes quieres compartir lo que has creado. Sigamos cuidando la naturaleza.